Wel, croeso mae i gallu air ar ddiwrnod llywyrchus iawn. Da ni wedi cael diwrnod agored ar ddiwedd Prosiect WSRID. Dros 30 wedi cofrestru ar gyfer y diwrnod. Mae wedi bod yn diwrnod llywyrchus, digon o drafodaeth ar beth da ni wedi gwneud hyd yma a beth sy'n debygol o ddigwydd o hyn ymlaen. Mae yna ddigon o ddiddordeb allan yna'n sicr yn y maes, ac mae yna bobl allan yna hefyd sydd â diddordeb mewn buddsoddi mewn technoleg fel hyn. Da ni'n edrych ymlaen rwan i'r cam nesaf, ac yn gobeithio mynd â hwn i realaeth a gael o i fodolaeth y fewn y canolbarth Cymru. Yn y cefndir y fan hyn, da chi'n gweld technoleg gweddol newydd i ni yng Nghymru, technoleg diddyfrio ar ffermydd, a da ni'n gweld hwn fel y cam ymlaen ar gyfer mynd o fferm i fferm yn diddyfrio slyri, ac wedyn bydd y bio-soledau wedyn yn cael ei trosglwyddo i ED canoleg, creu egni allan o'r ED yna, ac hefyd lleihau'r broblemau o fewn yr amgylchfyd efo gorddefnydd o faetholion. Cyfnod cyffroes iawn yn blaen ni, a cam nesaf i'r cyfeiriad iawn gobeithio.